Kwinjira indani mu rugo, hama bobo, urumva, cameraman hagara kwanza, je naza kwinjira mu rugo, hama bobo rero wewe ucuza nyuma yanje kugira ibintu bigende neza. Okay, Mugisha ari kumwe na Ismail Gasore. Mugisha rero, Ismail Gasore ngwino, arikora bakuzi ba Isaac TV, muramubona Ismail Gasore. Ismail, bite? Meze neza? Bariko ari sérieux na no. Jana man. Ah, igiparanga. Umenga siga makoto ala. Oya, wewe narakubwiye, umviriza. We Ismail, narakubwiye ukuri kwa Mungu. Ndagutuye igipara. Nukuri mbona wowe umunsi uzo mu igipara. Nukuri muri comedy bizoryoha. None basi je ndamubaze bazi. Grand frère, ni salama. Ni salama. Nanyishe si wewe. Grand frère, ni salama. None ndamubaze Urumva bazi. kuma yivanga. Yakubwiye umbaze. Yambaye arishu. Niyishure basi. Grand frère, ni salama. Ni salama. None uwo mutwe umwesha kuranga. Umutwe make abaho ni 300,000. 500,000 ni mari umutwe wa komanda. Yes, one two one two, bakunzi ba Isaac TV aho muri hose, amahoro Imana bane namwe. Nukuri ndabashimiye cyane mumaze kugira subscribe. Tarabikora uriko uracererwa cyane, kuko stories zose zishushe ziri in town naha nyene zivugwa. Uno munsi mushobora kubibaza ati: "Isaac, uri mubiki kumwe urashushe cyane, umwe urihuta cyane?" Ndihuta, ndasaba na cameraman wanje yuko yihuta, kuko uno munsi bibaza kuba kiro kiyagira kuba kitoroshe. Bana yanje, ndose telefone ubu nyene, urako ndiko ndahemagurika. Ndose telefone ubu nyene rero yuko hariho umutipe, hariho abastar babiri bahuye, murabizi bafise n'igiteramo ku munsi w'Ilaidi, ni Mugisha hamwe na Ismail Gasore. Mugisha arakina amareresi nibyo amasinema muramuzi, Ismail Gasore ni umukomedien atwenza, eka n'ibindi. Bafise igiteramo kizoba hajya kuri Lycée de Lac ku munsi w'Ilaidi. Munsi w'Ilaidi rero sinzi ngo ni tariki zingahe muri Ilaidi, murayizi bana mu ndeke. Rero ngira ndabavumbure ngo bariko bafise project barimwo, barafise ibintu bariko barakora ivyo ari vyo. Je sindatahuye ivyo ari vyo. Nukuri Imana ngiye kubagwa, ngiye kubavumbura. Twagiye we Juma, bari quelque part ngaha mu rugo twagiye. Ariko rero ndabibutse yuko kugira bigende neza ingiye bisha bigenda, je ndaza kwinjira indani mu rugo. Okay, je ndaza kwinjira indani mu rugo, hama bobo bace baza. Ndaza kwinjira indani mu rugo, hama bobo, urumva, cameraman hagara kwanza, je ndaza kwinjira mu rugo, hama bobo rero wewe ucuza nyuma yanje kugira ibintu bigende neza. Okay, bakubonye baca biruka. One, two, so, wait. Bari ngaha indani, bariko sinzi project barimo, caga ndabavumbure professionnellement. We Juma Jokes, waje kuba ngaho ucuza. Yes, bakunzi ba Isaac TV, nkuko mubibona rero, Mugisha ari kumwe na Ismail Gasore. Mugisha rero, Ismail Gasore ngwino, arikora bakunzi ba Isaac TV, muramubona Ismail Gasore. Ismail, bite? Meze neza? Bariko Ari sérieux na no. No, Ismail Gasore, bite? Meze neza? Ni salama. Murabiriwe? Ndi gusa we. Okay, murabona rero Ismail Gasore nawe ari kumwe n'abandi. Amisi ariko arafunga amakama ngaha. Reka tuza kubasubirako kwanza gato. Reka je nshaka vugane n'aba bagabo gato kugira ngaha bigende neza. Mugisha, ni bon? Meze neza? None ndira kwanza cyane kwanza. Wewe waje gute kwanza? Bo, jewe ingene byagenze, na narose telefone yuko muri ngaha, ndavuga ati aba batipe bari mu biki? Ndazi yuko mufise igiteramo ku munsi w'irayidi, ivyo ndabizi, ariko rero ivyo birirwa rugo cyane, numva ngo muri yandi ma project niyo nagere kugira ndayabaze neza. None tugira tugura indege. None urumva umupeti na. Kandi ibindi ibindi navyo si byiza ko turabibwira ngaha kuntu nzi ku mateleviziyo yayo. Abantu bakiri mu migambi, reka kwanza abantu batubwire Kandi imigambi kirazira yabo. kubwiriza ama surprise nk'iyi. Ah, surprise sometimes irakenerwa, Ismaili. Urabona nk'ubu Ubundi muri swaumu, swaumu inanipiga. Pole sana kwanza. Ariko none muri swaumu ronda Utanipa futari, utanipa futari. None urafise ingorane ya futari. Urabona ko Mugisha yini. None ngubu Iyi ni iki, Mugisha? Cameraman, shaka kwanza rindira kwanza. None iyi image, nk'iyi image y'ubu, iki kipara canje kiraboneka neza? Niza cyane. Cameraman nabitubwire. Juma, ntibabona neza? Baboneka neza. Usitwe kama kijokeri, usinitoe kama kijokeri. Kijana we man. Ah, igiparanga. Umenga siga makoto ala. Oya, wewe narakubwiye, umviriza. We Ismail, narakubwiye ukuri kwa Mungu. Ndagutuye igipara. Nukuri mbona wowe umunsi uzomwa igipara. Nukuri muri comedy bizoryoha. Nukuri kwa Mungu. Uzotuboneka nk'umushinwa. Erega jewe mfise umutwe nk'ikarato, urumva afise umutwe nk'irigi. Rero agize igipara ni fyefye. Pfuye kaza. Urariza ko gato Ismail. Turaheza iminota 2 gusa. Iminota gato. Muri mubiki final muri mubiki. Bo turafise igitaramo kuri ID, turiko turategura ibintu byinshi. Vyiki? N'ama projet menshi. Ni sinema ko murakina, ni comedy? Mushaka baba comedy na? Ni coming soon. Ni coming soon. Unataka uvue kanzu? Shaka wamburi kanzu? Turi mu kazi mani tumbishe kwanza. Ah, okay sawa. Okay sawa, mugwera itabaza. Ndishaka kumenya finalement ibikorwa kuri ID ibintu vyipanze gute? Shaka baduhere kwa gasore. Gasore, we kuri ID utugurikiye abantu bariko bakora kuri umwanya. Kuri ID ni fire. Gute? Ku munsi wa ID it's gonna be fire. Gute? Kuri scène hazokwa ku muriro. Kuri Sediraki wabwiye ni kuri Sediraki kuva saa 9 gushika saa 12. Ntabwo si bamesheza mikali kwinjira ni nko ku buntu. 1000 umwana ukuze demi. Ni bien. Uri wewe Mugisha. Nkuko jewe mwumva sinshaka kuvuga amajambo menshi. Je ndababwiye gusa baze ari insinzi, baze benshi cyane barorere birabire ibikorwa tugiye gukora. Bamwe rwo arambwira ati amatiki ko ataboneka amatiki. Mu mwanya ndibaza nko mu minsi uno munsi ejo bazomenya amatiki bazoyakura. Amatiki azobahaye. Ariko arakogwa. Neza cyane. Okay sawa, muguhera hiza. Shaka kwanza Mugisha umfasha umumbarize Ismail Gasore utubazo tubiri, uyu amubarize utubazo tubiri. Fasa twagiye. Utubazo tubiri. Umubarize utubazo. Mwese murakinira amareresi, murakinira arumvumbura na je muranyije. Ni hafi. Ambaziki. None basi ndamubaze baze. Grand frère ni salama. Ni salama. Nanyishe kiwewe. Grand frère ni salama. None ndamubaze. Urumva kuma yibanga. Yakubwiye umbaze. Yambajije arasharisha. Niyishure basi. Grand frère ni salama. Ni salama. None uwo mutwe umwesha kuranga. Umutwe make abaho ni 300,000. 500,000 ni mari umutwe wa komanda. Masaka. We gasore ingo kwa gasore. Egerashaka kukubaza we gasore ingo. Ingo tara ingo kwa guduheze. Mugisha araheza. Mugisha. Wibona suti. Reka ntangure. Turafanya bisanga mingi. Indira kwanza. Nombwira indira kwanza ariko Ismail uko tubanira vraiment. Indira kwanza muguhirahiza bazi. Reka muracyabazanye wambaje akabazo ka mbere. Umutwe wa komanda. Kare akabazo ka mbere. Saka reka tugire igikorwa kwanza. Ariko muguhirahiza uzuta mu nyuma kure. Ntugire ingorane. Gusa tubabwira gusa abakunzi ba Isaac TV ukuri muzoze kugira ID mudushigikire. Igitaramo gisukuye. Muze dushigikira amahoro kuko ni amahoro concert. Dushigikira amahoro. Erega ikibazo kiraho nyene Mugisha kubera iki mwayise amahoro concert? Target yanyu ni kuko amahoro nibwo buzima. Ata amahoro wewe nizomenya ko witwa Isaac, nizomenya ko jini twa Mugisha. Nibikorwa bikora kuri Isaac TV nibizokogwa. Nibikunda. Urumva? Ata amahoro nitwagaze ngango tuko tuyaga duterambere. Amahoro niyo base y'ubuzima. Amahoro niyo mushinge w'iterambere. Umva ata amahoro ahari twakora ibintu nk'ibi. Sibyo ko amahoro imbere ibindi bigakurikira. Okay Ismail, peace is peace. Ismail ikiri naco tukibagiye ibi bihe turimo twebwe mu Burundi, ibihe tugira tuje mu by'amatora. Urazi ko buri gihe cyose bageze ibi bihe by'amatora hari ingorane cyane. Ntabwo ibintu by'ubihuha, ntabwo tujya mu tucanke turiya. Urumva twebwe rero tuvuga tuti reka tumumatere amahoro. Umutekano nico kintu gihambaye cyane mu buzima bw'umwana w'umuntu. Kandi burya amahoro ntaraba idini, ntaraba imyaka, ntagira umunsi. Amahoro nibwo buzima bwacu. Dutegereza kuyahayagiza, kuyakorera ibikorwa byacu byose kandi tunayakorera. Nice. Ismail we musanzwe iyo ukinye sinema na Mugisha wowe kwifuza yuko aba inde iwawe. Sene ubona yuko mwokwirana dukinanye film kwifuza yuko aba acteur ameze guti wawe. Uyu ndamuravye neza mu mbo ya mbere yakinye umenga rimwe baraba bara kine barekaone aka gacawa. Baramuhishana ngo iranga ariko mimi niko amesho kwereka uyu ndamwaheroye igisuma. Ismail aka uzobamba igisuma cyo muri banki, igisuma c'inkoko nishuka ananu ashuka ukamba. Rore urabona ukuri kameze uko. Kuri akantu garore y'ubupfumu. Agapfumu kakani kagendera ku kani kakwenda ku ungo uye mfumo wa kuendea ku bien sana. Alafu nafanya mbana nyoka para. Okay Ismail uzobamba gute kila hivi. Kila hivi. None mve nimpuzu tuzivuge. Tunambaye nkuko n'amanamba. Sisi kama mtu anaenda mkombo niseme. Ubona wicama. Okay, sawa. Voilà, merci beaucoup. Rero murabibona twari kumwe na Mugisha, twabavume tugerageza kubigira ka surprise ukuntu kugira bigende neza cyane. Ahubwo narizi ko nimuziyazi kuri uyu mutipe byari kuba bitesa sana. Ndani wambaye iki? Ndani wambaye iki? Kwa na adabu. Abana Mugisha. Umviriye. Jewe njana n'ibintu vya Afrika. Je ndakunda igitenge, sikumaze kubibona jewe. Igitenge? Je ni kaboko usanga ari igitenge. Turabe. Oya. Je ndakubwisha ukuri. Muga nawe rero na iyi ngwe yashaniga journaliste. Ana hii ni Isaac TV. Kira subscribe, like na share. Bana wakoze cyane. Juma Jokes bikaze neza. Hama ibindi birabandanya. Tuzohurere ku live nanye nzoba ndi Mugisha ni hazoba ari Ismail Gasoni hazoba ari kwinjirana 2000 nkuko babivuze, 1000 ku mwana muto cyane. Ariko vraiment tungana dushimira kandi Isaac TV Ego. Kunerano yanyu, dushimira kandi Ihuriro TV bose n'abantu bazosponsoriza iki giteramo. Vraiment big up sana, mubandanye mugira subscribe. Aisha Foundation. Yes. Bajya basije fresh kabisa. Je nshaka kumenya ngaha harimo Mugisha. Hii ni siri ya ndani. Tulia, hii ni siri ya ndani. Itakuwa surprise siku ya Laidi. Okay kabisa, mwabibonye rero nitwa Isaac Classic, nuko ibintu byari bimeze cyane. Chuma merci beaucoup. Stories zose nayo kunyene uzisanga kuri Isaac TV. We Juma nibiki kumengura ryoyo cyane. Hewe, ntabyo warunze. Ndabibariwe. Umva, ni Mugisha Movies Company yateguye igitaramo cy'agakura cyitwa Amahoro Concert. Ibyo nabyo. Aho naho ni ku munsi w'irayidi kuva isaha 9 gushika isaha 12. Ngo hazoba hari bandi n'abandi. Hewe, ca gihangange mu gutweza nka Ismail Gasore comedian hamwe na ca gihangange mu mareresi nka Mugisha. Tutibagiye na Isaac Classic, Ali Ibn Daud hamwe na Ali Munawara avuye mu ntara ya Makamba. None kwinjira ni kwa gusa. Umve, niho kwa gusa. Ukuze na mari 2000. Umwana nawe ni 1000 gusa. Hewe ndayafise. Hewe, nyarukubura itike bataragutanga. Nini nakabijya? Akabijya karahari. Aisha Foundation izo biri hajya mu gutanga imfashanyo ku batishoboye n'abapfakazi. Yo mbega ibyiza we. Hewe, Amahoro Concert izo bari fire. Ni fire pe.